Wah, Aska punya mainan baru ya? Iya. Apa itu, Aska? Doset traktor. Wah, ini belum di unboxing ya, Aska? Belum. Ayo kita. Ayo unboxing. Oke. Wah, sepertinya ini mainannya keren ya. Bisa kah? Bisa. Hati-hati ya kalau pakai gunting. Iya. Terus. Nah, ini mari kita lihat. Wah. Ini bulldozer remote ya ternyata. Iya. Jalankan yuk. Ayo. Kurangnya ambil pasir. Bulldozer mau ambil pasir di mana? Di dekat kursi itu. Oke, kursi itu ya. Wah, dia jalannya pakai remote ya, Aska? Ambil pasir. Ambil pasir di mana? Ambil. Putar. Dorong. Dorong terus. Dorong terus. Lagi. Dia mau kemana lagi? Dia jalannya cepat ya ternyata. Wah, bulldozer. Udah selesai. Udah selesai. Wah, bulldozer sekarang mau pulang ke rumahnya. Kalau sudah berarti dimatikan ya, Aska? Iya. Sampai jumpa lagi. Oke, dadah. Dadah. Sampai jumpa lagi. Dadah. Dadah.